Setning. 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 Armur. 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 Stimpill. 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 Útlínur. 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 Sauðfé. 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 Prinsgesa. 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 Flag. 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 Öruglega. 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 Röð. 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 Mannfjöldi. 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 Setning. Setning. Armur. Armur. Stimpill. Stimpill. Útlínur. Útlínur. Sauðfé. Sauðfé. Prinsgesa. Prinsgesa. Flag. Flag. Öruglega. Öruglega. Röð. Röð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hæpni. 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 Erfðafræðilega. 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 Kvarta. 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 Kallaður. Kallaður. Kallaður.
Kallaður. Meiða. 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 Guðrætni. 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 Saltur. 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 Tilgangur. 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 Frá. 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 Skóla. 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 Hæpni. Hæpni. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Kvarta. Kvarta. Kallaður. Kallaður. Meiða. Meiða. Guðrætni. Guðrætni. Saltur. Saltur. Tilgangur. Tilgangur. Frá. Frá. Skóla. Skóla. Skáld. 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 Það. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Öðruvísi. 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 Sýnisort. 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 Skoðun. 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 Útskrifast. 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 Ómskoðun. Ómskoðun.
Omskoðun. Omskoðun. Framtíð. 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 Bifreið. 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 Skáld. Skáld. Það. Það. Benda á. Benda á. Öðruvísi. Öðruvísi. Sýnisort. Sýnisort. Skoðun. Skoðun. Útskrifast. Útskrifast. Ómskoðun. Ómskoðun. Framtíð. Framtíð. Bifreið. Bifreið. Sendingu. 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 Samband. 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 Skór. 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 Húð. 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 Ól. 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 Búnaður. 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 Teikna. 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 Þyrla. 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 Verkefni. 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 Bjóða. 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 Sendingu. Sendingu. Samband. Samband. Skór.
Skór. Húð. Húð. Ól. Ól. Búnaður. Búnaður. Teikna. Teikna. Þyrla. Þyrla. Verkefni. Verkefni. Bjóða. Bjóða. Tegund. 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 Rúlla. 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 Smetla. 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 Sársauki. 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 Standa. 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 Hvorki. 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 Gera. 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 Ríða. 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 Villtur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tegund. Tegund. Rúlla. Rúlla. Smetla. Smetla. Sársauki. Sársauki. Standa. Standa. Hvorki. Hvorki. Gera. Gera. Ríða. Ríða. Villtur. Villtur. Annað hvort. Annað hvort.
Syngja. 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 Viðskipti. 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 Kurteis. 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 Antvarpa. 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 Handrit. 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 Fylla. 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 Regla. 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 Máltíð. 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 Adelante. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Syngja. Syngja. Viðskipti. Viðskipti. Kurteis. Kurteis. Andvarpa. Andvarpa. Handrit. Handrit. Fylla. Fylla. Regla. Regla. Máltíð. Máltíð. Aðlandi. Aðlandi. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Hetja. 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 Quad. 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 Ein mother. Ein mother. Ein mother. Ein mother. Unsa. Unsa. Unsa.
Unsa. Meðlimur. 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 Erfiðleikar. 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 Þú. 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 Hrista. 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 Hjól. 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 Vanrækslu. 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 Etja. Etja. Hvað? Hvað? Eiginmaður. Eiginmaður. Unsa. Unsa. Meðlimur. Meðlimur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Þú. Þú. Hrista. Hrista. Hjól. Hjól. Vanrækslu. Vanrækslu. Einkennandi. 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 Bilun. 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 Klukkustund. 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 Hefðbundin. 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 Leiðtogi. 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 Hvort. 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 Aðskilnaður. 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 Ferðamaður. Ferðamaður.
Ferðamaður. Ferðamaður. Minnstur. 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 Hætta. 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 Einkennandi. Einkennandi. Bilun. Bilun. Klukkustund. Klukkustund. Hefðbundin. Hefðbundin. Leiðtogi. Leiðtogi. Hvort. Hvort. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Ferðamaður. Ferðamaður. Minnstur. Minnstur. Hætta. Hætta. Hlusta. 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 Skipta. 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 Fangelsi. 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 Þörf. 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 Borð. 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 Hátíð. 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 Og. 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 Vaskur. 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 Kylfu. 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 Gameskip. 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 Hlusta. Hlusta. Skipta. Skipta. Fangelsi.
Fangelsi. Þörf. Þörf. Borð. Borð. Hátíð. Hátíð. Og. Og. Vaskur. Vaskur. Kylfu. Kylfu. Gameskip. Gameskip. Neðanjörðarlest. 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 Málmur. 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 Þjóta. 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 Renna. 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 Tóbak. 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 Jarða. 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 Þrón. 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 Alþingi. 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 Af. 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 Bros. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Málmur. Málmur. Þjóta. Þjóta. Renna. Renna. Tóbak. Tóbak. Jarða. Jarða. Þrón. Þrón. Alþingi. Alþingi. Af. Af. Bros. Bros.
Framleiðandi. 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 Ástand. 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 Þorp. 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 Óþolin. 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 Glaða. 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 Leiðangur. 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 Svara. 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 Gæði. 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 Trubla. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Ástand. Ástand. Þorp. Þorp. Óþolin. Óþolin. Glaða. Glaða. Leiðangur. Leiðangur. Svara. Svara. Gæði. Gæði. Trubla. Trubla. Kröku. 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 Efni. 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 Hljóður. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Upphrópunar.
Upphrópunar. Deila. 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 Sprengja. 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 Byssu. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Meir. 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 Hanski. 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 Krukku. Krukku. Efni. Efni. Hljóður. Hljóður. Upphrópunar. Upphrópunar. Deila. Deila. Sprengja. Sprengja. Byssu. Byssu. Safna saman. Safna saman. Meir. Meir. Hanski. Hanski. Ætla. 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 Súrefni. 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 Reikistjarna. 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 Kvolpur. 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 Stofnunarinnar. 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 Vel. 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 Skilaboð. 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 Myndavél. Myndavél.
Myndavél. Myndavél. Snara. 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 Roller. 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 Ætla. Ætla. Súrefni. Súrefni. Reikistjarna. Reikistjarna. Hvolpur. Hvolpur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Vel. Vel. Skilaboð. Skilaboð. Myndavél. Myndavél. Snara. Snara. Roller. Roller. Rust. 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 Herferð. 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 Hæll. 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 Vináttu. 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 Blása. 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 Setjast. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Sulta. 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 Undirrita. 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 Fluga. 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 Rust. Rust. Herferð. Herferð. Hæll.
Hæll. Vináttu. Vináttu. Blása. Blása. Setjast. Setjast. Minna á. Minna á. Sulta. Sulta. Undirrita. Undirrita. Fluga. Fluga. Ár. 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 Íbúa. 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 Efst. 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 Þétt. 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 Vinna. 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 Ljóð. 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 Sjá. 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 Hirðir. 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 Keppninni. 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 Baka. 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 Ár. Ár. Íbúa. Íbúa. Efst. Efst. Þétt. Þétt. Vinna. Vinna. Ljóð. Ljóð. Sjá. Sjá. Hirðir. Hirðir. Keppninni. Keppninni. Baka. Baka.
Bith. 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 Stock. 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 Stökk. Snúningur. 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 Neikvætt. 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 Gróft. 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 Lengur. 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 Læsa. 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 Klefi. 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 Sigla. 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 Eia. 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 Bith. Bith. Stökk. Stökk. Snúningur. Snúningur. Neikvætt. Neikvætt. Gróft. Gróft. Lengur. Lengur. Læsa. Læsa. Klefi. Klefi. Sigla. Sigla. Eia. Eia. Opinber. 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 Konguló. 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 Á. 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 Misnotkun. Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Samstarfsaðili. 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 Ráðgáta. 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 Tengingi. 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 Til. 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 Skelfilegt. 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 Fyrirkomulag. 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 Opinber. Opinber. Könguló. Könguló. Á. Á. Misnotkun. Misnotkun. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Ráðgáta. Ráðgáta. Tengingi. Tengingi. Til. Til. Skelfilegt. Skelfilegt. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Djúft. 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 Froskur. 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 Blóð. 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 Hönnun. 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 Vinnustofa. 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 Fylgja. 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 Neta. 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 Punt. Punt.
Punt. Punt. Orka. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Djúft. Djúft. Froskur. Froskur. Blóð. Blóð. Hönnun. Hönnun. Vinnustofa. Vinnustofa. Fylgja. Fylgja. Neta. Neta. Punt. Punt. Orka. Orka. Aftur á bak. Aftur á bak. Hjálm. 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 Saga. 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 Dýrmætur. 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 Arkitekt. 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 Kveiti. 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 Skáp. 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 Skiftaðum. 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 Vöxtur. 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 Skína. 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 Meðvitað. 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 Hjálm. Hjálm. Saga. Saga. Dýrmætur.
Dýrmætur. Arkitekt. Arkitekt. Hveiti. Hveiti. Skáp. Skáp. Skiptum. Skiptum. Vöxtur. Vöxtur. Skína. Skína. Meðvitað. Meðvitað. Tæki. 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 Krakki. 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 Háskóli. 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 Rólegur. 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 Skipa. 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 Undrandi. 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 Veikur. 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 Eftirfylgni. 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 Dós. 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 Vísindaleg. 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 Tæki. Tæki. Krakki. Krakki. Háskóli. Háskóli. Rólegur. Rólegur. Skipa. Skipa. Undrandi. Undrandi. Veikur. Veikur. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Dós. Dós. Vísindaleg. Vísindaleg.
Fyndið. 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 Einstakt. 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 Líka. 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 Ljón. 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 Alveg. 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 Ken. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Endurvinna. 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 Superman. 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 Öskra. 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 Fyndið. Fyndið. Einstakt. Einstakt. Líka. Líka. Ljón. Ljón. Alveg. Alveg. Ken. Ken. Að kvöldi. Að kvöldi. Endurvinna. Endurvinna. Superman. Superman. Öskra. Öskra. Bók. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kafbátur. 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 Umrita. Umrita. Umrita.
Umrita. Tá. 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 Passavanti. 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 Rétt. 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 Skýjakljúfur. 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 Fjórðungur. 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 Nú. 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 Bók. Bók. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kafbátur. Kafbátur. Umrita. Umrita. Tá. Tá. Passavanti. Passavanti. Rétt. Rétt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Fjórðungur. Fjórðungur. Nú. Nú. Búr. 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 Hringja. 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 Tíðni. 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 Staða. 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 Ósammála. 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 Skáldsaga. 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 Undra. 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 Austur. Austur.
Östur. Östur. Hljómtæki. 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 Skynsamlegt. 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 Búr. Búr. Hringja. Hringja. Tilni. Tilni. Staða. Staða. Ósammála. Ósammála. Skáldsaga. Skáldsaga. Undra. Undra. Austur. Austur. Hljómtæki. Hljómtæki. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Yfirborð. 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 Gildi. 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 Hetla. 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 Verkfræði. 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 Viðskiptavinur. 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 Áhugamál. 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 Vitlaus. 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 Sorp. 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 Myrkur. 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 Yfirborð. Yfirborð. Gildi. Gildi. Hella.
Heilla. Verkfræði. Verkfræði. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Áhugamál. Áhugamál. Höll. Höll. Vitlaus. Vitlaus. Sorp. Sorp. Myrkur. Myrkur. Útsending. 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 Skjár. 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 Nauðsynlegt. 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 Hringur. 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 Könn. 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 Forvitin. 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 Lykt. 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 Drög. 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 Vopn. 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 Ljómandi. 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 Útsending. Útsending. Skjár. Skjár. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hringur. Hringur. Könn. Könn. Forvitin. Forvitin. Lykt. Lykt. Drög. Drög. Vopn. Vopn. Ljómandi. Ljómandi.
Hugmyndafræði. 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 Dauða. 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 Sönnun. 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 Læknir. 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 Lítra. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Uppáhalds. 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 Innbyggður. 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 Krabbi. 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 Passa. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Dauða. Dauða. Sönnun. Sönnun. Læknir. Læknir. Lítra. Lítra. Rugla saman. Rugla saman. Uppáhalds. Uppáhalds. Innbyggður. Innbyggður. Krabbi. Krabbi. Passa. Passa. Menga. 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 Sturtu. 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 Dúfu. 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 Hjónaband. Hjónaband. Hjónaband.
Hjónaband. Kvittun. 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 Samvinnu. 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 Nöyt. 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 Stanker. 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 Svo. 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 Umhverfi. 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 Menga. Menga. Sturtu. Sturtu. Dúfu. Dúfu. Hjónaband. Hjónaband. Kvittun. Kvittun. Samvinnu. Samvinnu. Nöyt. Nöyt. Stanker. Stanker. Svo. Svo. Umhverfi. Umhverfi. Ríkisborgari. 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 Hætt. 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 Takmörk. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Nutta. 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 Breyting. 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 Engin. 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 Virðast. Virðast.
Virðast. Virðast. Álfur. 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 Dauður. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hætt. Hætt. Takmörk. Takmörk. Koma á fót. Koma á fót. Nutta. Nutta. Breyting. Breyting. Engin. Engin. Virðast. Virðast. Álfur. Álfur. Dauður. Dauður. Hált. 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 Villa. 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 Frammistaða. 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 Temja. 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 Skrýmsli. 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 Heimurinn. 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 Hækka. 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 Hrísgrjón. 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 Ski. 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 Stolt. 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 Hált. Hált. Villa. Villa. Frammistaða.
Frammistaða. Temja. Temja. Skrýmsli. Skrýmsli. Heimurinn. Heimurinn. Hækka. Hækka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ský. Ský. Stolt. Stolt. Apa. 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 Gestgjafi. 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 Gler. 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 Skell. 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 Eiturlif. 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 Alvarlegt. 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 Neðst. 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 Miskilja. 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 Bundin. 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 Kipar. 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 Apa. Apa. Gestgjafi. Gestgjafi. Gler. Gler. Skell. Skell. Eiturlif. Eiturlif. Alvarlegt. Alvarlegt. Neðst. Neðst. Miskilja. Miskilja. Bundin. Bundin. Kipar. Kipar.
Verja. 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 Líffæri. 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 Vettvangur. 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 Stormur. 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 Sveifla. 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 Setja. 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 Leikskóli. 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 Kenna. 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 Vegfarandi. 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 Samina. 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 Verja. Verja. Líffæri. Líffæri. Vettvangur. Vettvangur. Stormur. Stormur. Sveifla. Sveifla. Setja. Setja. Leikskóli. Leikskóli. Kenna. Kenna. Vegfarandi. Vegfarandi. Samina. Samina. Vefja. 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 Skafa. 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 Heimsækja. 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 Mengun. Mengun. Mengun.
Mengun. Stuðningur. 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 Sitja. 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 Viðauka. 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 Úlfur. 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 Skartgripir. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Vefja. Vefja. Skafa. Skafa. Heimsækja. Heimsækja. Mengun. Mengun. Stuðningur. Stuðningur. Sitja. Sitja. Viðauka. Viðauka. Úlfur. Úlfur. Skartgripir. Skartgripir. Í alvöru. Í alvöru. Hlutverki. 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 Bónus. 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 Áfram. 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 Fæðing. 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 Steik. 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 Lúa. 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 Gjöf. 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 Professor. Professor.
Professor. Professor. Allt. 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 Tilraun. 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 Hlutverki. Hlutverki. Bónus. Bónus. Áfram. Áfram. Fæðing. Fæðing. Steik. Steik. Lúa. Lúa. Gjöf. Gjöf. Prófessor. Prófessor. Allt. Allt. Tilraun. Tilraun. Sammála. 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 Samþykkja. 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 Gelta. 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 Pakki. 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 Kabli. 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 Snúa. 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 Andaðu. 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 Máttur. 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 Fyrirvara. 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 Klón. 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 Sammála. Sammála. Samþykkja. Samþykkja. Gelta.
Gelta. Pakki. Pakki. Kabli. Kabli. Snúa. Snúa. Andaðu. Andaðu. Máttur. Máttur. Fyrirvara. Fyrirvara. Klón. Klón. Ræða. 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 Skilurði. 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 Veðurfar. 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 Ímyndunarafl. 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 Tákna. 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 Hljóðnemi. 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 Verð. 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 Kanna. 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 Von. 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 Varlega. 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 Ræða. Ræða. Skilurði. Skilurði. Veðurfar. Veðurfar. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Tákna. Tákna. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Verð. Verð. Kanna. Kanna. Von. Von. Varlega. Varlega.
Emerald. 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 Aðskilja. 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 Hraður. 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 Kynlíf. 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 Dögun. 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 Grím. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. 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 Meiðsli. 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 Svar. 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 Emerald. Emerald. Aðskilja. Aðskilja. Hraður. Hraður. Kynlíf. Kynlíf. Dögun. Dögun. Grím. Grím. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. Vellinum. Meiðsli. Meiðsli. Svar. Svar. Loka. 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 Sap. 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 Fyrirfram. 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 Fallíf. Fallíf. Fallíf.
Fallíf. Skarpur. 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 Bjarga. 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 Nema. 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 Lífið. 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 Vilt. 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 Hár. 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 Loka. Loka. Sap. Sap. Fyrirfram. Fyrirfram. Fallíf. Fallíf. Skarpur. Skarpur. Bjarga. Bjarga. Nema. Nema. Lífið. Lífið. Vilt. Vilt. Hár. Hár. Hugsa. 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 Öldungur. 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 Fótur. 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 Deyð. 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 Þjást. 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 Varið. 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 Fljóta. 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 Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Þumalfingur. Saman. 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 Nákvæmlega. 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 Hugsa. Hugsa. Öldungur. Öldungur. Fótur. Fótur. Deyð. Deyð. Þjást. Þjást. Varið. Varið. Fljóta. Fljóta. Þumalfingur. Þumalfingur. Saman. Saman. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Járn. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hellir. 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 Blautur. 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 Körfubolti. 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 Afrita. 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 Blur. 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 Láta. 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 Um. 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 Járn. Járn. Bí. Bí. Við hliðin á.
Við hliðin á. Hellir. Hellir. Blautur. Blautur. Körfubolti. Körfubolti. Afrita. Afrita. Blör. Blör. Láta. Láta. Klukka. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Athygli. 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 Verkfræðingur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Aðstoð. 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 Trúverðug. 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 Þjórfé. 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 Gras. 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 Ósk. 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 Klukka. Klukka. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Athygli. Athygli. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Einbeita sér. Einbeita sér. Aðstoð. Aðstoð. Trúverðug. Trúverðug. Þjórfé. Þjórfé. Gras. Gras. Ósk. Ósk.
Ævintýri. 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 Lítið. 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 Sjómaður. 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 Heiðarleiki. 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 Árangur. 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 Upp. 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 Pilla. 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 Kostningar. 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 Sjávar. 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 Sjúkdómar. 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 Ævintýri. Ævintýri. Lítið. Lítið. Sjómaður. Sjómaður. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Árangur. Árangur. Upp. Upp. Pilla. Pilla. Kostningar. Kostningar. Sjávar. Sjávar. Sjúkdómar. Sjúkdómar.